Bon dia tudu algen ki ta sigi es pájina CV Diáspora i oji komu ami é un artista senpri N ta luta pa nos kultura mas sabendu ki nos kultura sa ta móre dia dia nton N sa konvida kada un di nhos, nhos ben odja es live i tanbe nhos konpartilha es live li pa tudu algen asisti es live sobri Neusa filha di Djarfogo un artista ki ben au longu dus anus ta leva Fogo pa pontu mas altu ki Fogo merese sta purki un artista di es nível li kaba mudjer pa ser el ki ta ben papia modi ki es trata-l na Fogo i e fla ki a el nunka mas pa es ka mete-l na projetus di kazus di kel tipu li na Fogo pamodi kel é última bes. É tristi odja un imaji di un ilha un fidju di un ilha ta sai di Merka. Gentis, N ta fla nhos sô un dika, ta paga 150 kontu antis di subi palku pa el kanta, el envês di es paga-l, pa es paga algen, el ki ta paga. Gentis, é tristi. Sen fala na otu kuza, má el ki ta ben papia. Gentis, nhos txoma tudu mundu, nhos ben obi. Nhos obi, xa-m subi-l son. Son sta subidu nhos obi. Bon dia, N sta faze es video li di Santo Antão i na ka diskansa tudu di São Felipe, mas é nisisariu, é nisisariu fala sertus kuzas pa nu odja si mudansa ki ten. Primeru N ten ki fla, N kaba di perde un amigu, un pesoa ki foi mutu inpurtanti na nha vida, ki é Mulatinhu. Di sel dja sta, dja kunpri se mison na téra, Deus ta da-l un diskansu iternu. N ta atxa mi móre sabendu mi foi algen inportanti na vida di monti algen. Mulatinhu ten kondisons di vida ki ka ten sen kumentáriu, mas se pé na txon. I love you, I will love you forever. Es vídiu. N kre dexa ben klaru ma ka ten nada a ver ku Kamara. N ta agradese Kamara Munisipal di San Filipi, prinsipalmenti Luís, pa se vontadi di pon la, pamodi N ta kridita ma é pon Luís ki pon na lista. N ta agradese, N ten ki fla nomi di tudu Djarfogo, obrigadu pamodi ki bu ten di San Filipi, obrigadu pa tudu kuza ki bu ta faze pa kel ilha la, ki é di nos tudu. Konpartilha gente, Nos konpartilha. tudu nu ten Djarfogo na Nhos peli. skrebe nhos Es opinion. vídiu li é diretamenti pa Paulu Brandão, aka DJ Doce. Paulu Kantu parse nha nomi na lista, N akredita ma Paulu ka kreba maba fogu. Paulu difikulta nha vida di tudu forma. Tantu ki Paulu manda-m pasaji pa fogu kantu avion dja sai. Kantu ki avion dja bai, faze-m perde vuu. Perde-m perde kel primeru vuu. N konsigi ba di tardi. Dja nu falaba ma banda, N ka ta konsigi leba nha banda pa mostra prubléma di vuu. N ka tinha banda, pamodi es tene un banda bazi la. Kel fla es tene un banda bazi ki sa kunpanha otus artistas, alguns, ma kel-la ki ta ba kunpanha-m. Ok, N ka ta anda sen manager, ate purke ten uns asuntus ki bu ka pode trata ku mi, pamodi N ten ki foka na show. Tanbe lugaris pa nha manager ka ten. Nton, so mi Neuza pa ba Fogo. Dja staba riba d'óra, N tinha vontadi baba, N bai. Na aeroportu, staba un Yasser la ta spera-m, ya, pon na kaza. N fika na Casa do Sol. Pa kel ki N odja i ki sinhora fla-m, mi éra úniku artista ki sta la. Casa do Sol é un otel spetakular, grandi spasu. Difikuldadi ki es tinha, es ka tinha internet, so manhan staba la, N ta fikaba sen konekson, sen prubléma na internet. I supostamenti, supostamenti rifeison tinha ki staba la. Un kume, sinhora fla, ka ten ningen ku fla-l ma ten ki da artista kumida, ate purke so mi ki staba la. It's ok. Du ba ta aguenta, ba ta bai, foi uns kuatu, kuazi 4000 skudu so di karu pa N paga di nha bolsu, pamo N ka tinha dislokason pa insaiu, N ka tinha. dislokason pa sound check né i mi N odja Paulu des ki N bai. É kuza te tristi di fala modi ki nu ten konpleksu ku nos produtu pamodi en relason a mi é konpleksu nhos sende mi ago komu é posivel pamodi mi di fogu pamodi N ta kanta fogu nhos ten ki tratan diferenti di tudu algen purke Neina negau dos kuartu ke kuartu ki Neina dispreza é kel ki mi N kria staba. Na zebra, na Visinti, uma la ta da inspirason. El ta fika-m dentu sentru sidadi, el ta fika-m pertu di trabadju. Ka si? Bu ka da-m pamodi N ka ten spasu. N ka sta pidi-u pa bu da-m luxu, pamodi mi N ka ten luxu. Ma trata-m ku ruspetu, igual a tudu mundu. N ka ta xinti más artista ki kes ki staba la, ma tanbê N ka ta xinti ménus. Ka si? Ok, bai. Du faze ensaiu, banda nhos odja na ka di nho. Minis ta toka, ka ten kiston nisu. N toka ku grandis múzikus, ma é ka nhas. Es ka ten kustumu toka ku mi. N ta agradese Nenelu ki banda ka ka tinha Nenelu, manda pa poi, ne, manda pa poi. Sima ki ka txiga kel tudu kel stress di ter ki disloka ku mi, kume riba nha bolsu, es ka da-m atenson ninhun. Na ora ki N ta ba palku, ki dja es paga kaxê, pamodi es ten ki paga antis di subi palku, es ta ben toma-m 150 kontu di nha dinheru, ma mi ki ten ki paga banda. Kuazi dja N ka subiba palku si ka fosi nha manager na praia ki fla, Das, nu ta rezolve manhan. Un kuza ki N ta fla é ki N odja é un skema dja nu fika nun mundu monetáriu. É Tristi ma ki pesoas sa ta perde ses alma, nhos sa ta perde nhos esensia tras di dinheru. Morti ta ben, nu ka ta leba nada. Ami N ten nhas konpromisus, ami N ten ajuda ki N ta da, N ten nhas kriansa, N ten pesoas ki N ta djuda. Tudu xou ki N bai, N ten promesa, parti di dinheru pa N oferese pa N da. N ka ta pô-s, pamodi é di nha bolsu, é soris di nha testa. Pa nhos toma nhos 150 kontu ki N podia fazeba doasons ku el, pamodi nhos ganánsia ô nhos falta di ntendimentu, pamodi nhos atxa ami bu ka ta pô-m presu na nha banda, i bu ki ta fla-m kantu ki N ta paga banda ki bu ki ranja. Paulu é un jóven xeiu di talentu, sen kiston. Ami N odja prugrésu di Paulu. Paulu sforsa txeu pa sta undi ki el sta, akridita ma el di kes maior ki bu ten. Ma Paulu ka umanu. Bu ten falta di umanidadi na bo. N xinti, N sa fala pa mi. Nu ten grandi diferensa mi ku Paulu. N ka sa fala di diferensa susial. Pamodi mi ka sabe ki vida ki Paulu ten, nen Paulu ka sabe ki vida tanbe ki mi N ten. Ka sta en kiston. Nos diferensa é na trata pesoas. Ami ta trata pesoas dretu, indipendentimenti si bu é riku ô si bu é pobri. N fika maguadu, N txora txeu. Fogu más un bês fadja ku mi, pur isu N sta li ta fla, Nos relason sta kortadu. Infilismenti, é ka justu pa N ta pô pé na otus ilhas ta trata-m. Ka meste luxu, sta li nun otel sinplis. Ma ruspetu, ruspetu enormi. Kel-li ki sa fla, enkuantu nhos tene ekipa ki staba la ki leba-m, ka nhos txuma-m, ka nhos txuma-m pamodi N luta txeu pa N txiga li, N luta txeu. N pasa tudu kuza na vida. É ka justu pa inda sa ta pasa disprezu. N xinti disprezadu. N xinti pior artista la. Pior, pior, pior. N xinti disprezadu. É tristi. N ta kontinua dodu na nhos. Ami é dodu na fogu. Fogu é nha kaza. Ka nhos txoma-m más. Muitu obrigadu. Gentis, nhos sta priparadu? Nhos sta priparadu, gentis? Nhos sta priparadu pa pa N kumesa live, gentis? Nhos sta priparadu pa N kumesa live? Nhos sta priparadu, gentis? Nhos fla-m sin, nhos da dedu pa altura pa N pode kumesa es live li. Gentis, nhos da dedu pa altura, nhos fla-m sin, dedu pa altura. Tudu mundu ki sta na live li, sta un monti di algen. Nhos konpartilha, N ben kumesa. Xa N konpartilha li primeru. Pa un monti, pa un monti lugar, kaba pa N kumesa pamodi, primeru di tudu, ami é un artista, ami é un artizon. Nton, N ten un sentidu artístiku, N ta odja para alén di kel ki algen normal ta odja. Djenti, nhos ba ta konpartilha, pamodi sa konpartilha manenti. Nhos txoma minis, Anbrozina, konpartilha. Nhos konpartilha pamodi N ka sa ben difende Neuza. N sa ta ben fala pa tudu artistas kabuverdianu. Nhos, nhos ba ta entra, djentis. Nhos ba ta entra pamodi N sa ta konpartilha manenti. Nhos spera li pamodi i es situason ka pode sa ta ripiti, situason di artistas ta ben atua. Artista é pa sta na palku, artista é ka pa sta stresadu, ka si? Inda N ka kumesa, N sta so ta konpartilha, djentis. Agora N sta ta ben kumesa live, ok? N sta ben kumesa live. Xa-m pô-l ali ki pa N ba ta lê na tudu lugar. N tene tudu kes anotason ki Neuza fala. Neuza, un artista kabuverdianu, un mudjer, ki nu ta flala di mudjer. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é mudjer. Mudjer é esensia di reproduson di ser umanu. Mudjer sai di kostela di Adon, si ka tinha mudjer ka tinha nascimentu di otru ser vivu. Pamodi di dentu di mudjer ki ser umanu ta sai. Kel-la é primeru di tudu. Mudjer é tudu. N ta difende mudjer. Ok? Sugundu, Neuza pa ba da show na Fogo, nhos obi ben kuzê ki N sta papia. Mi N ka sta ben ataka Paulu Brandão ô ka Paulu Brandão ô ka kel-li. Mi kel ki el fla ka ten kurason, kel-li é prubléma di el ku Paulu, es ki sabe. N sta ta fala na u esensial. Neuza fla el ba da show la Fogo, é konvidadu pa la pa Nhu São Filipe ki é 8 dia di festa. Xa-m poi ókulu asi pa nhos pode, pa N pode odja midjór. Pamó kel live li e pode peza txeu. N ka sta ben ataka ningen. N sta ta ben fala di u ki pa diskonstrui kel ki sta mal konstruídu pa konstrui kel ki debe ser konstruídu. El e sai di Merka pa el ba pa Kabu Verdi. Ora ki el ta ba pa Kabu Verdi, el ta sai ku un konviti na mon. El é un artista ki ba subi palku, povu ba Fogu pa ba odja festival, ba odja kel festa, 8 dia di festa, maior mumentu di Fogu é ka misa, maior mumentu di Fogu é kes artistas ki bai, ki é más di 20 artista ki staba na Fogu. Neuza sai di Merka, bai pa, bai pa Kabu Verdi, bai pa praia. Primeiro de tudo é nota um coisa. Gente, nhos, nhos entende um coisa de que ele é complicado, ah? Alguém tá trau de sério. Pô sair de Merca, pô a Portugal, de Portugal, pô a para Cabo Verde, pô atua na fogo, ó que chega dentro de praia, Kuzê ki kontise? Es manda-l bilheti, foi Paulu. Má mi kel-la N ka sabe, N foka na Paulu. N sa ta fala na u total. Es manda-l bilheti di viajen dispôs di ki avion dja ba Fogu. Djenti, nhos da nhos opinion. Nhos da nhos opinion, nhos konpartilha. Nhos obi ben? Dispôs di ki avion dja sai pa Fogu, ki es manda-l bilheti di avion ki e bai. Abo, modi ki abo bu ta manda un algen un bilheti di un algen ki sta ba da show pa sai di Merka, pa sai di Merka? Gentis, e ka sai di Mai pa Fogu, e sai di Merka pa Fogu pa el ba kanta na Nhu Son Filipi. Nhos oia un asu, nhos oia. Gentis, nhos ka sta ntende? E sai di un kontinenti pa el ba Europa, Purtugal, ka pa la pa Kabu Verdi, pa la pa Afrika. E ba 3 kontinenti, e ba 2 kontinenti pa la txiga Afrika, ki é Kabu Verdi, pa el ba subi palku. Neuza mandadu bilheti kantu avion dja sai di praia ki é ba Fogo. Bilheti ki é pa el toma kel avion. Ami kel-li N ka ta, N ka ta persebe, N ka ta ntende. 1, Dispôs, se banda ki tinha ka pode bai pamodi se banda ka pode bai pamodi avion dja bai. Ka ten lugar na kel otu voo ki é pa banda bai pamodi é só Neuza ki ten ki bai. Nhos odja, ki dia ki un artista se Bob Marley ba toka ku se band, el ten ki bai ku se band. Aí el dja dja el tradu se band. Abora ku tradu bu band, é mo bu tradu bu mamá ku papá. Bu pode go ten madrasta, bu ten padrastu. Ou bu pode ten algen ki ba kuida di bo, ma ka ten ningen ki ta kuida di bo midjor di ki bu mai ku bu pai. E ba pa fogu sen se band. Dispos, ten asuntu ki Neuza fla tanben ki é se manager. Se manager, Michael Jackson, nunka ka ta kumunikadu diretamenti Michael Jackson. Kulpa sta na nos proprius artistas kabuverdianu. Artistas ka pode sa ta kumunika ku realizadoris ô promotores. Artista ka ten, artista ka pode sa ta papia ku promotor ô ku realizador di inventu. Artista ka pode, ka pode. Ki funson di un artista é sta na palku. Artista ka pode sa ta papia, nen entrevista un artista ka ta da si se manager ka fla-l pa el ba da kel entrevista. Kel é primeru di tudu. Nu ten ki xinta tudu na se lugar. Artistas kabuverdianu é ka profesional. Neuza, la si na Neuza, N ta fla un koiza ka bu leva mal. Bu ten ki ser más profesional. Si bu kre ten kel valor, kel respetu, bu ten ki ser profesional. Bu ka pode sa ta papia ku Paulu, ku Brandon, ku kel otu, ku kel otu, ku kel otu, ku dexa di kel otu, pamodi manager ki ta faze kel sirvisu la. Michael Jackson ka ta papia ku nada. El é so pa el entra na avion, na karu, na barku, na u ki for, pa el bai. Pa el subi palku, pa el txiga otel, pa el deta, pa el diskansa, pa el sta na pisina, pa el sta kume, pa el sta diskansa, pa ti pa ajenda no pa ajen pa bu faze un entrevista ku un artista bu ten ki ba ajenda ku manager, manager ta prepara-l pa el pode papia. Kel-li en primeru di tudu. Neuza bai pa Fogu sen manager, sen band. Ago modi ki é bo un artista pamodi kriolu ta atxa admiradu kenha é Neuza kenha é Neuza não kenha ki é Neuza não Cesária ka ta kontese kela nhos obi ben abo inda kuza ta bai ma fundu agora nu ta bai go nu ta bai go pa kel go mo ke sta fla baixu nível kabuverdianu kabuverdianu é baixu di nível Kabuverdianu é baixu di nível, profissionalismu kuazi zero. Dispos e bai pa Fogo na otu voo, ke tinha se voo djuntu ku se manager ku se band. E bai el so. Kantu e bai e resebedu la na aeroportu ku un iasi ta spera-l. Un iasi ta spera-l na aeroportu. El e bai sima pior di ki Di ki pregu ki MC ki ba resebedu ku festas. Aí el Kambra Munisipal ki konvida-l, el ba resebedu na un iasi. Kel-la nu tra en kiston, ok? Kantu el lebadu pa Casa do Sol, i Casa de Sol, ki é un otel, el fla otel é altamenti, mas só kel otel ta fika-l fora di mon. Mas ok, ka ten prubléma, komu el é di Fogu, komu el é di Fogu, Nhos obi komu el é di fogu. Nau, Neuza, oh, Ambrosina, bu ka ntende. Neuza ka pode sa ta papia ku organizason. Ki ta papia ku organizason é manager. Manager ki ten ki trata tudu asuntu. Ka nem, ka nem na kela. Un fogu sima di tudu. Nhos obi. Neuza, na Casa do Sol, el fla Casa do Sol é grandi hotel. Gentis, N ta konvida tudu nhos ki ba pa Fogu, nhos a visita Casa do Sol. Ka N ta splika nhos pamodi. Neuza, kantu txiga Casa do Sol, Neuza go ka, ka, ka agendadu kumida pa el kume. Go ki dia ki un artista ta ba Kabu Verdi, ta sai di Merka, ta ba Kabu Verdi, ta ba Europa, ta ka ta Kabu Verdi, pa el pode txiga Fogu, el ta toma avion, ma avion, es, es ta manda-l bilheti óra ki avion dja sai pa Fogu, pamodi ka ten ponti, ka ten manera di bai. Neuza ka ta voa, ka ta, ka ta nada. Kantu txiga Fogu, el ta ba pa un hotel. Ago modi ki un artista sai di Merka, go ta bai, go ka ten kumida na kel hotel ki sta inkumendadu pa Neuza ba kume. Ka el era úniku artista ki staba na kel otel. Kel-li N ta ben papia pa Nuias li sin li, N ta para li sin li pa Nuias, kel ki é prizidenti di kanbra. Óra ki un óra ki un kanbra sa ta rializa un inventu di oitu dia, ki é várius artista, é midjór bu tene bu toma un otel interu, bu poi tudu artista na un otel. Pamodi artista ku artista, nos anos artista, Nu ta odja kuluridu. Abo, abo bu ka ta konsigi odja Nuias, nen veriadoris, nen Paulu, ningen ka ta odja. Pois nos artista, óra ki un artista ta inkontra konpanheru, es sta tudu na un otel, es ta pode kanta, es ta pode badja, es ta pode insaia, es ta pode faze tudu, pamodi artista ku artista ta odja. Ta odja futuru. Artista ta sta na otu mundu. Ora ku poi un hotel karagadu di artista, gente, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ora ku poi un hotel ku 20 artista, tudu kuartu so artista, ten ki ten ki reservadu hotel ku antesidênsia. Nhos obi, gente, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nuias, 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 N ka sta papiau pa mal nau, pa ka ripiti. Ora ki ten kel 8 dia di 20, 30 i tal artista, panha tudu kes oteis ki bu meste, bu rezerva-l moku pa kes artista. Ka ten dor di kabesa. Sai di aeroportu, un motokar ta panha-s moku. Artista ta xinta djuntu, es ta toma banhu na pisina djuntu, es ta kume djuntu, es ta konta partis, es ta konxe, es ta ten interkanbiu, es ta konvive, es ta toka, es ta fala, es ta da puezia, es ta konvive es ku es. Pamodi artista Artista é, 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 é un algen spesial. Óra ki es djunta, óra ki nos artista nu sta djuntu, ka ten spasu pa algen ki ta oia pretu i branku, pa algen ki ta ba konplika, ba fika so ta kre, pamodi tudu artista, artista é, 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 é o dreamer, é o sonhador. Nton bu ta panha tudu kel sonhador, bu ta pô-s djuntu, kel kel show ki ta ba tokadu, tudu artista ta pode konpartilha spriensia, ideias, opinion, konxe i relasiona. Bu ta solidifika artista pa kel inventu. Kel é primeru di tudu ki N ta fla pa Kanbra Munisipal di Fogu kuzê ki es faze. Ma pa sirbi pa tudu otu kanbra. Nhos obi. Dispôs, ago modi ki bu ta konvida un artista pa sai di Merka ta ba pa un otel ki el ta fika el sô, el ta xinti abandonada, ken ki nhos ba ta odja? I dispôs sen kumida. I dispôs sen kumida. Abo modi, abo modi ki bu ta tra un artista di Merka, ki Neuza li na Merka ten kumida pa el kume kuzê ki el kre. Neuza si kre ta kume na tudu restauranti di mundu. Neuza é un artista di gabaritu altu, tradisional. Kaba ta la, Neuza, gente, nu ten ki da valores a nos artista. Ka Neuza é un minina ka ten di pa ka ten di fla nada di Neuza. Kada ken ten se difeitu, ma ora ki el subi palku, Neuza é un algen spesial. Nhos odja, ago es ka ta rezerva-l kumida. Ok, muitu bon. U ki é pior, ka ten kar di leba Neuza pa ba ensaiu la na São Filipe, pamodi el ten ki paga 4 kontu dispeza pa el pode ba fai check son. Agora bo ta tradu di Merka, bu ka ta, bu ka ta, bu ka ta dadu bilheti na hora, avion ta sai, bu ta mandadu bilheti dispôs di avion, dispôs bu maneja bu band ka ta bai, ku tudu kel stress, bu ta bai bu ta, bu ta atxa un dias ta sperau, ta lebau pa un hotel ki é bo so ki sta la, ki é artista ki é bo so, e ora ku bai bu ka rekumendadu kuminda e dispôs bu ka ten karu pa lebau pa check son. Nhos oi spiritualmenti. Nuias, nuias. Bo bu ten ki ten konhisimentu di es faktus. Nu ten ki para di sa ta sukundi, nu ten ki para, nu ten ki ten mas profisionalismu. É ka so festa. Abo é responsável di kanbra, bo é responsável di inventu. Bo bu ten ki ta sabe tudu koza, bu ten ki ten algen infiltradu pa tudu sirvisu i si kre ta fladu é ka di kanbra, é kanbra sin. Kanbra ten ki sta la pa responsabiliza pa kel pamodi é kanbra ki ta konvida artista. Abo ka pode konvida un artista pa bai txiga dentro fogo pa ka ten kumida pa el na hotel, pa ka ser reservado. Pode ser ki é ka kulpa di Nuia, ma é kanbra pamodi ten algen responsável na kultura, algen ki ta faze kel funsionamentu. É mo un dotor, bu ao hospital, dotor ka ten di faze operason, bu lebadu bloku ka ten dotor di faze operason. Bu ta more na bloku. Kenha ku ta kulpa? Ka sen dotor di bom, operason tudu algen ka ta faze. Nton, kada algen na kanbra ten se funson, ten vertentis diferenti, ten kultura, ten anbienti, ten saneamentu, ten disportu, ten tudu. Dispos. Nhos obi no, kel di banda nu dexa pa fin, nu ata bai pa parti. Dispos, e paga txek son El ki ba paga se txek kar pa lebal pa ba txek son. Keli ki raiu di, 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 di invento ki keli. Neuza ka bai ba pidi kumida na, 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 na Cabo Verde, na Fogo. Neuza é di Fogo, si kre ta ba pa casa família. Nu ten respeito. Neuza si kre ta kumpra carro, ta aluga carro, ten condições. Mas nhos ten respetu. Kaba, abo artista di kaza ki é pa bu da atenson mutu más pa artista di kaza konxe tudu vizinhu, konxe tudu kriansa. Artista di kaza e ta, e ta anda rua di São Filipe, e ta anda pamodi ele. É ka un artista ki ben di otu lugar ki ka konxe ningen ki ta subi so palku subi kaba se kaminhu. Kel artista ki sta la Neuza ta dexa riseita na fogu. Pamodi Neuza ten primu, ten prima, ten subrinhu, ten ten tiu, ten tia, ten e Neuza ta distribui se rikeza dentu di fogu. Abo Neuza ki ta dexa dinheru dentu di fogu i Neuza ki ta manda rikursu pa fogu. É ka kes artistas ki é ka di fogu ki sa manda kuza pa fogu. Neuza é di fogu. Kel-li go, tudu go, N ka sa ta ben kulpa di Neina nau. N ka sa ben kulpa di Neina. Pamodi N ka sa ben entra na asuntu di Neina, purki kel-la Neina é se prubléma ku otel, ku koza, kel-la é di sel. N sa ta papia di Neuza, pa tudu algen fika sklaresidu. N ka sa ben konpara nau. Dispôs, Neuza xinti diskriminada. E fla ki xinti diskriminada dentu di se kaza. E xinti diskriminada dentu di se kaza. Imajina bo dentu di bu kaza, ami N ta ba féria na nha kaza, N ta ben ta atxa stranhu ta kume na meza, mi N ta kume na kintal. N ta atxa stranhu ta deta na kama, mi N ta deta na stera ô na txon. N ta atxa stranhu xintadu na sufá, mi N ta xinta na moxu pa N pode oia na tilivizon ô pa xinta pa N sai dentu di kaza. N ta atxa stranhu ku txabi kaza, mi ku N ka ten txabi kaza, N ten ki abati na porta, N tenta briga ku mamá. N ta sai ku uma malkriason ku nha mai pamodi N ta fla, Mamá, bo kaza é di meu, ami é bu fidju, má bo ka pode da stranhu tudu kuza pa mi, ta kume, ta kume karni, mi N ta ben txupa osu. Neuza xinti kel-la, N faze-l mitaforikamenti. Nhos odja. Pamodi e fla ki Neina dadu dos dadu dos kuartu di otel, di kes grandi otel dentu di dentu di Fogu, ma Neina ka toma kes otel. Ma el era na kel ki Neina nega e kel ki ke ba fikaba. Nhos odja un sensason, un sentimentu di Neuza. Nha jenti, eli artistas kabuverdianu artista kabuverdianu ou kultura kabuverdianu nunka más ka ta ba pa frenti si nu ka tra tudu kel koiza la di mon di algens inkonpitentis pa responsabiliza pa kes ária la. Un promotor ka pode ser más famozu ku artista, un DJ ka pode ser, un DJ nau, un, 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 un organizador di inventu ou u ki for ka pode ser más inpurtanti ku artista. Abo é artista, abo é dotor ki é donu di ospital. Abo pode ten bon ospital, bu ka ten dotor. É midjor bu ka ten bon ospital, bu, bu, bu ten bon dotor sen ospital. Bon dotor, dotor ta kura algen sen ospital, pamodi el é dotor. Bu ten avion, bu ka ten pilotu pa, vi, pa pilota. Abo inventu, ó ta kria un inventu di múzika, artista ki é algen más inpurtanti ki ten, é artista. Kel algen ki ta da txek son, ki ta faze son, ki ta faze kuza di lus, aí el ta faze-l pa kel artista ba subi palku pa atua. Kel arti, abo Michael Jackson, Tina Turner, Madonna, ki faze 1.4 bilhon di rial, di, di real na, na, na Brasil. Tudu artista na mundu, tudu, Tupac, Bob Marley, abo tudu artista, hora ki ta subi palco é pa tene tudu kuza preparadu pa ele subi. Abo artista é kel, é, el, el ki é chave ki ta ba, bu ta faze un casa, bu ta pinta casa, bu ta raboka casa, bu ta poi porta, bu ta poi, bu ta faze tudu kuza na kel casa, bu ta mobília. Chave di kel porta é artista. Nhos odja. Nhos sa ta odja? Nton, Neuza xinti diskriminadu pamodi kel ki Neina nega, ki é na sentru di Son Filipi, ki fa ta fika-l poku tenpu pamodi Neuza é di Son Filipi. Amo mi N ba mai, ami si N ba mai, ki N podu na otel. Alen ki ami N ka ta fika na otel go, pamodi ami si mi era Neuza N ta fika na kaza di família. Kel-li komu un, kada algen ten se opinion. Ami komu Neuza, N ta ba fika na kaza di nha família. Kin sabe si kre N bebe na agu poti, N kre kre poi é nha realidadi. Dispos go N ta ben revelaba, N ka ta ba pa ninhun otel. Si mi era Neuza, N ka ta ba pa ninhun otel. Pur isu ki N ta fla mi N ka sta mutu kes kuzas di Kabu Verdi, mo ka ta da obra. Kuza di Kabu Verdi é dor di kabesa. I dispos ki é ser diskriminada i disrespeitada. Ago kel-li ki é fin di live. Kantu e ba subi palku pa el kanta pamodi exiji grandis artista pa toka kel porque se band dexadu na praia, se manager dexadu na praia. É moda hospital, dotor. ki é pa ba faze operason, dexadu na kaza, ka trazedu ospital sen dotor, duenti ta móre na bloku. É sin tanbe, Neuza dexadu ku kel kel manager ku se band. Ok, e ka rejeita kes otu band, ma e fika sen se manager. Kandu na mumentu ki e ta subi palku, imajina, nhos imajina un koza, ma Neuza, ami si mi é Neuza, Neuza faze, e, e, Neuza fika konfuza. Neuza ba obi ku manager sen kondisons di obi manager. La, pamodi bu manager, manager debe sta djuntu ku bo. E ka sta djuntu ku bo, bu ka ten ki obiba manager ki dexadu na fogu, na praia ki digo. Nhos odja. Nhos obi ben, é un koza inkrivel. Na mumentu ki e ta ba subi palku, nhos imajina, na mumentu ku ta subi palku pa bu ba kanta, es ta para-u. Es ta fla, no, bu ten ki paga 150 kontu pa kes algen ki sta la na palku, pa kes tokador ki sta na palku, pa bo ki ten ki paga 150 kontu. N ta faze nhos es pergunta li, se bo ki sa ta ba subi palku, nhos obi, se bo ki sa subi palku, na mumentu ku ta subi palku, imajina se era Neina, Neina dadu otel, kuartu, e bai dos otel, dos kuartu, dos kuartu e nega. Dos kuartu e nega. Kuartu. É kuartu di otel. E nega. Ma N ka sabe N kulpa pamodi ki e nega, ki ka nega, dixi disi, kel-li ki kel-li ka kel-li ka interesa. Ma N sa fala di kuartu. Imajina agora na mumentu ki Neina ta subi palku, e fla, no, bo ki ten ki paga kes rapaz ki sta toka ku bo ki é 150 kontu. Nhos atxa ki e ta subiba palku? Nhos ta lenbra Kino Cabral ki ka subiba palku tanbe na, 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 na acho ki tive problema ku, na, ku Tikei, ku koisa na Somada, koisa di múzika, un monti koisas, ku, monti artista ka subi palku, pan, i, i, prego tanbe kustuma bai tanbe ka subi palku. Agora nhos imajina, ami artista, ku públiku xeiu ta spera-m, ami dja N perde avion, nha manager ka ben ku mi, Nha band ka ben ku mi. N ba podu na otel fora di mon. N ka pagadu rifeison na otel. Otel da-l kumida, da-l pamó konxe-l. Pamó e ka pagadu, e ka rezervadu kumida, otel nton faze-l un favor. E paga dinheru pa la faze txekson na karu. Dispôs di tudu kel-la ki dja aguenta, dja faze tudu pusível pa el txiga la na palku pa el ba da se xou. Sen se band, sen se manager, dispôs el paga 4 kontu, dispôs el ka ten kumida na otel fora. Mo. Na mumentu ki el ta subi, es ta fla-l pa el paga 150 kontu pa arti, pa kes artista ki sa ta toka kel. Abo é Neuza ki realiza festival? É Neuza ki realiza xou? Nhos responde nha. Gente, nhos responde li sim, si nsa sertu, nhos da dedu pa altura. Kel é un disrespeito total. Abo, gentis, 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 nhos responde. Ken ki ta konkorda ku ideias ki nsa ta fala li, ki n fala, nhos da dedu pa altura, moku pamodi é un manera di nu presiona nos entidadis ki é responsável di kela pa pode odja ki nos públiku, nos kabuverdianu, nu sta ao par di asuntu y nu sta li ta da nos kontributu síviku. É bo ki sa ta odja live, ki ta presiona, ki ta divulga pa pode odja pa prizidenti di Kanbra di Fogu, pa prósima bes pa ka ripiti, pamodi tudu pulítiku ta djobe votu. Ora ki nos tudu sa ta faze algu ki ta penaliza ki odja, es ta kumesa ten respetu pa nos públiku, pa nos artistas y pa Kabu Verdi. N ka sa ta kulpa Nuia, N sa ta papia na un sentidu di nhos ki sa ta odja live, nhos é responsável tanbe des situason, purki nhos ta fika tudu boka kaladu ta odja live, ta fla Alex ta manda boka, Alex kili kila. É ka Alex ki sta en kiston, ki sta en kiston é Kabu Verdi. Ah, nton, na kel mumentu, si mi é Neuza, N ta pegá mikrofoni, N ta subiba la na palku, en vês di N kantaba, N ta, N ta pegá mikrofoni, bon, ningen ka ta toma-l mikrofoni, N ta papiaba, kantu N ta dixi pa palku, N ta agradiseba tudu públiku, pa pode pô-s na vergonha. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Agora, Neuza faze un kuza ki N ka konkorda, ki é un karatrístika kabuverdianu ki N ta atxa ki kel-la é ignoránsia. Neuza, diskulpa-m, abo é nha amiga, N gosta di bo. Bu nosenta, pamodi bu staba traumatizada. Neuza dja sta traumatizada. El staba perturbada, purki el ka staba priparadu pa sta na palku ta kanta. Abo imajina bo ta kanta algen ta toma 150 kontu ku band ki nen abo ka organiza nen bu ka ka nada abo inda ku tudu stress ki bu pasa inda bu sta ta ba kanta pa pa kel organizason. Ami N ta atxa ki Neuza pinta mau papel kantu e subi palku ke kanta. Ka ka ningen ben da diskulpa pamodi é ka dinheru é ka dinheru é dinheru sin. 150 kontu Un 150 kontu ta da pa un koitadu kume duranti un anu interu. Bu ta bai 150 divididu pa 12, ki é pa mês, 10 kontu, xa poi 11 kontu, xa poi 10 kontu i tal, tudu mês el ta pode kunpra se saku di arroz, kuza di óleo, ta kume kaza interu. El ten un, é un anu di alimentason di kaza di ka ten un koitadu ki ta vive ku 150 kontu pa anu. El ta vive abaixu di média, purki prinsipalmenti na na Fogu, ki na undi ki na praia, saláriu Nhos obi, i, i, na, i, i, i saláriu di un, di un algen ki ta vive na mizéria, ki ka ten kondisons, saláriu minimu viveba na pobreza, saláriu minimu di pobreza era sentu, 130 dóla pa dia. 130 dóla pa dia. Panha 130 dóla pa dia, bu multiplika-l na 365, el ka ta txiga 150 kontu. El ka ta txiga, kredu, nem metadi. Nton, Neuza uza se kurason. Neuza uza se kurason. Ami N ta atxa ki Neuza staba traumatizada. Neuza perde kel Neuza ki el é, porque kel organizason inxuga-l. Para alén di da-l tudu tormentu, kaba inda toma-l 650 kontu. Abo, ki dia ki abo bu ta sai di Merka pa ba kanta? Neuza, N ka sa ta fala mal di bo, nau. N sa ta pô-u odja kel kel otu ladu di artístiku ki bu ka sa ta odja. I ki dia ki un artista ta ba kanta, el ki ta paga, inda el ta el ta tradu di Merka pa ba. Dja nhos ntende, é ka di Fogu, di Mai pa Fogu, nau. El tradu di Merka, inda el ta paga 150 kontu pa el paga band pa kanta kel na un festival. Kanbra Munisipal di Fogu, xa-m pega li si mi, kel-li Kel-li é un vergónha. Mi N ta atxa es pididu li ki N sa ta faze, Kanbra Munisipal di Fogu, Nuias, prinsipalmenti el ki é prizidenti, e devia rienbolsaba kel 150 kontu pa Neusa, sabendu ki Neusa inda ta ta juda kriansa, skóla, famílias, koitadus na Fogu. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Dja nhos risponde-m, nhos risponde-m, nhos da dedu pa altura si N ten razon ô N ka ten razon. Tudu nos li si ni kanbra ka divia rienbolsa Neuzas kel 150 kontu. Si nhos ka tene dinheru, nhos da-l un padás di txon ki ta bali 150 kontu pa kon ki nhos mostra ki kanbra di faktu sta diz, ka, ka fika kontenti ku es situason i nhos pode reinverte es situason pa sta txeu txon riba di txada na fogu. Ami N saluta nen ka, nen ka pa mi, Neuza, nho odja, djentis, ami nen é ka pa mi. Mi N ta atxa, ami komu presidenti di Kâmara nu, N ta fla Neuza, komu nu ka tene dinheru, ok, prontu, N ta fla si, Neuza, nu ka tene dinheru di nu da-u, kuzê ki N ta faze, ki N ta pidi-u, ha? Kuzê ki N ta faze? N ta pidi-u, nu ta djobe un txon na un lugar, flandu na undi ku ta krê un txon, nu ta da un txon ki bali 150 kontu pa kustia kel dinheru ku subi palku, ku bu tormentu, ku bu trauma, ku tudu prubléma ki bu pasa, má bu konsigi kanta pa bu povu, má bu ten amor. Amor ki Neuza ten pa povu di Fogu é más di ki kel ki prizidenti ten pa povu di Fogu. Pamodi un ka ten ningen ki ta tradu di Mérka ki ta pode perde avion, ki ta mandadu bilheti dispôs, maneja bend ka ta bai, el ta bai na sugundu vôu, el ta txiga un ias ta ba resebe-l, el ta podu na otel lonji, ka ten rifeison, dispôs el ta paga karu ku se bolsu pa el ba txeka son, dispôs el ta ba kanta, óra ki el ta kanta, ta subi palku el ta kobradu 150 kontu, Mo é 150 kontu, gente, é 1500 dólar, 150 kontu pa ele pa ele kanta ku nton ka ta subi pa palku, gente, nhos, gente, nhos da dedu pa altura, nhos fala. Ah, nton des bes ele faze o kontrário. Ok, mas nhos mostra txeu amor. Ok, Brasília. Oli, nhos obi, nhos obi, nhos obi. Neuza pa kanta na São Filipe, N ta ben faze un reel sobri kel-li. Neuza pa kanta na São Filipe, e paga 150 kontu pa kel band toka. Si ka paga 150 kontu, e ka ta kanta. Gente, e. Kuzê ki N ta fla Kanbra Munisipal di Son Filipi, Nuias, N sabe ki bu faze txeu pa Fogu i djentis gosta di bo. Ami tanbe N ta kridita na bu kapasidadi ki bu ten pa dizenvolve Ilha di Fogu. Ma Nuias, ami N ka ami N ka fanátiku nau. Ami N ka ta difende kel ki sta eradu nau. Kuzê ki N ta fla-u? N ta atxa pamodi bu debe, más rápidu pusível, ben sklarese es situason pa públikus sabe kuzê ki kontise i dispôs pa nhos si nhos ta rienbolsa Neuza 650 kontu. Abo dje é moda ki Neuza paga bilheti pa bai la, 150 kontu é dinheru di bilheti ki é pa ba Kabu Verdi bai ben. Nhos odja. Ô nton nhos djobe si nhos ta da Neuza un padás di txon na presu di valor di 150 kontu pa rekonpensa purki e subi palku ta txora, maguada, diskriminada, disvalorizada, maltratada, nu sei, injuriada pa propriu Fogu i kaba e ka bandona Fogu, e subi palku e kanta simé ku tudu kel tormentu ki tinha dentu di se kabesa. N ka sa ta odja un artista kabuverdianu ta faze kuzê ki Neuza faze. Pamodi kel ki Neuza faze la, kel-la ta fika na stória di Kabu Verdi, kel-la ka pode kontise nunka más ku ninhun otu artista, pamodi si ten artista, nhos imajina si éra otu artista, mo Kino Cabral ô mo un kalker kes otu artistas, ô Wise, ô un kalker artista ki subiba un kalker artista, un kalker artista kabuverdianu di nomi, Tito Paris, bu ta oe si nhos ta fazeba kel-la. Ma Neuza ka sta en kauza, lenha ki staba na frenti di organizason. Ó, ó, Exa, é, é, Exa Araújo, nhos para li si nin papia ku Exa li. Exa, si abo bu tene kar, xa-m papia ku nhos un koisa li pa bu ntende. Si bo bu ten bu kar, bu leba-l pa mekaniku, mekaniku ka sa konpo-u kar, bu ka ta toma-l kar? É ka lenha é un kauza, lenha ki staba na frenti, el i lenha o lenha mo ki txoma. Nuia é prizidenti di kanbra, ki ta fika kemadu é ka kel algen ki sta frenti, é kanbra munisipal, é prizidenti di kanbra. Un kalker koiza ki kontise ki ta suja imajen di kanbra é Nuia ki ta rifleti pa se kanpanha, pa se postura. É ken, a kenha ki sta frenti. Ken, é, ka inporta kenha ki sta frenti di, di organizason, Nuias ki ta manda na Fogu. Sin ki Nuias tanbe, si, si Nuias sabia na kel momentu, pur isu ki N sa ta fla, pamodi no ta, pa Nuias ka sabe pamodi Neuza sa paga karu pa ba ensaiu, pa Nuias ka sabe pamodi Neuza ka tene kumida pagu, pa Nuias ka sabe pamodi Neuza ka resebe bilheti resebe bilheti dispôs di ki avion sai di praia, pa Nuias sabe pamodi Neuza ka bai ku se band i nen Neuza ka bai ku se ku se manager, pa Nuia ka sabe pamodi Neuza na momentu ki el ta ba subi palku pa es kobra-l 150 kontu, Se ka sabe tudu kela, pur isu ki N sa ta fla-u. Ami, N ta konselha kel-li pa fin di tudu es prubléma. Ami N ka sa kulpa Nuias. Ami N sa ta fla-u di puder ki Nuias ten. Nuias ten puder di transforma, di responsabiliza, purki é el ki ta djobedu, el ki é prizidenti di kanbra, el é ka un bakatela veriador ô ki for algen ki sta frenti, nau. É Nuias ki é imajen di Fogu, é el ki é prizidenti i guvernador di Fogu. Agora nu odja un kuza li. N sa termina vídeo. Kel-li nhos poi Neus odja kel vídeo di ti fin. Tá? Na Câmara Municipal de São Filipe, quem que é presidente? Nhos obi kel-li ti fin. Pa nhos, nhos manda Neus el. Nhos obi li. Neuza e otus artistas, ora ki Câmara Municipais ta konvida nhos un invent, ten ki ten un kontratu di tudu prusidimentu ki si prusidimentu fadja bu ten ki ser indiminizada. É ka pa bo bu apaga na ora di subi palku. Kel-li ki bu ta odja falta di prufisionalismu i gentis, kel-li é lokura. Abo na mumentu ku un artista ta subi palku ta kobradu 150 gentis. Gentis. I tanbe Neuza fla ki si bu ka pagadu kaxê, bu ka ta subi palku. Kel-la é un mal di artistas kabuverdianu. Tudu koiza ten ki sta na papel skritu, ki ten ki ten adivogadu pa sina mo merkanu. Nhos ten, nhos, nhos ten ki dexa di vive mo bende pastel, é ka bende torresma, ki algen ta panha, ta kume, kaba e ta ben paga-u. É ka si nau. Neuza, pa tudu artista, nhos, moku, es prusedimentu ki nhos tene di ba toka na inventu, nhos ki ta disvaloriza nhos kabesa, purki ten ki ten un kontratu fetu pa advogadu di tudu kel prusedimentu ki otel, kumida, transporti, avion i i i i palku, tudu koizas, i show i retornu tanbe. Abo bu ka pode bai ora ki bu txiga. Nhos odja un mentalidadi di nos artista. Bu ta bai Kabu Verdi di Merka, ora ku ta subi palku ten ki dadu kaxê antis di bu subi palku. Kel é un lokura, pur isu ki nhos ka ta ten valor. Abo antis di bu bai, kel dinheru, mo Madonna, Madonna pa kanta la na Riu, ki da 1.4 bilhons di dólar, onti ku Madonna kanta. É dadu ka se kantu milhons, se sai 16 milhons di rial pa el kanta so duas ora, ma ku otu artista kanta kre menus di ki duas ora. Ma bo, é antis di o Fogo ki dinheru ta entrau na konta. Ki si tanben bu ka ba Fogo faze un kuza, bu ta ba tribunal bu ta paga. Sin, Kambra ten komu pô-u na tribunal si bu ka kunpri i abo tanbe ten komu pô-l na tribunal. Ma komu Kabu Verdi dinheru ta tratadu ku se maneja. Nau, N ntende, ó Ambrosina, é ku maneja ki N kre fla, ki N sta fla Neuza. É ku maneja ki N sta fla. Abo si maneja ka sta. Ambrosina, Ambrosina, xa-m mostra Ambrosina un kuza, xa-m bai na Ambrosina. Ambrosina. Abo ka sta ntende kriolu ke abo ka pô Neuza fla si bu ka pagadu antis di bu subi palku. Si bu ka pagadu antis di subi palku, bu ka ta bu ka ta subi palku. É ka maneja, maneja sta na praia. Maneja di praia manda dinheru pa fogu. Kel-la é eradu. Kel-la é prusedimentu eradu. I dispôs, Neuza, na nha pontu di vista, Neuza nen ka meste txoma maneja, maneja ka sta la. Bu tinha ki ser maneja di bu kabesa. Bo ki ten ki maneja bu kabesa. La nen manager N ka ta para pa N txoma manager. É un disizon feitu di falta di profisionalismu, nton N ta aji sen profisionalismu. Kuzê ki ta faze? Ka ten show. N ta subi palku, N ta pega mikrofoni, N ta fla, N ta dixiba di palku, N ta baba pa otel, kel otu dia N ta panha avion, N ta ben Merka. Ku saku di dinheru. Ken ki sta subi palku ku saku di dinheru? Ami N ka sabe. Ambrosina, obi li. Na Kabu Verdi, si bu ka txiga un akordu asinadu, aí el pa, pa, pa paga kel dinheru ten ki ten un, pô, ningen ka ta faze-l di boka pa boka. Abo si maneja fla, ok, N ta paga. Es ta fla, não, paga gosi li. Prende, abo ti nu ka konxe kriolu é modi, abo si kambra ka paga, si, si kambra não, si el é ka pagadu, kon, ka dadu kondisons. Na fogu, abo atxa pa es akredita pamodi, el ta fla si, N ta paga, ka ta paga, nada ka ten. Abo si fladu, si fladu ki bu ten ki pagadu antis di subi palku, abo bu ten abo, imagina, nton é modi, abo bu ten ki pagadu antis di subi palku. Às vezes, xa-m fla un koisa li, Ambrosina, xa-m fla un koisa, bu ta fika dimiradu, pamodi talvês nhos ka sabe tudu koisa. Às vezes dinheru ta sta na backstage. Bu sabe kel-li? Dinheru ta sta na backstage, ta pagadu artista. Ten artista ki bai ki ka pagadu na kel momentu ki el ta subi palku. Pa, antis di subi palku ku manager, es ka dadu dinheru e ka subi. Fla, no, dispos nu ta paga. No, ka tenda, ka tenda si ka danu dinheru antis di subi palku. Na momentu di show, dja kustuma dadu artista dinheru. Bu sabe kel-li? Bu ka sabe kel-li? Nton, kuzê ki N kre fla nhos, gentis? Artistas kabuverdianu, Neuza, nhos tudu, manager, nhos ten ki toma un postura más profisional. N ta ntende ki es situason é un situason lamentável, é un situason tristi, purki e rabenta ku spiritu di Neuza i ate Neuza fla pa ka txoma-l más pa festival si kontinua kel ku kel omesmu situason la, si es ka muda, purki e ka kre faze parti des sirkulu la más. Odja, un fidju di kaza ten dje dje nho nho es ta kore ku propi fidju di se kaza. É tudu inkluídu, exa, é evidenti. Abo bu ka pode, nu ka pode panha artista pa nu tra di Merka, pa ba Europa, pa ba Portugal, pa ba Cabo Verde, pa ba Praia, ka pa ba Fogo, pa perde avion. Abo tudo kela. Ago na, oh, Ambrosina, xa dona papia ku bon coisa. Xa bai na Ambrosina. Ambrosina, é sai di Merka, é ba Portugal, di Portugal é ba Praia. Na Praia ka tinha bilhete passagem. Abo modi ki abo bu ta sai di Merka sem bilhete passagem garantido na mão, pa mó bu sa spera. Não, é ka si não. Tem ki ten un kontratu. Era midjor kama diskonta 150 escudo antes de paga cachê. Não, não, Ambrosina, abo bu ka pode, Ambrosina, abo ka pode ba cobra artista pa band ki sa toka pa trás. Bu ka sa ta entende. Abo ka pode faze kel Ambrosina. É tudo coisa cabeça ba gente. N ta para pa lê só un reflexão, N ka faze-l. Txeu algen ta odja-m komu un algen problemátiku. Problemátiku é kel ki sta la, é ka mi nau. Ami sinplismenti N ben disfaze kel ki sta mal pa fazedu kel ki sta dretu. N ta dizeja modi ki bu. I kuzê ki N krê fla kada un di nhos, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es live li pa txiga na tudu algen, purki Neuza foi disrespeitada pa própiu se ilha. Fogo di nos tudu. Ami é Pina Araújo di Fogo. Ami N ten sangi di fogo na mi. Nton, Neuza, N ta dizejau forsa i susesu i bu maneja, nhos ten ki muda postura di trabadja, pamodi kel manera di trabadja la ka ta funsiona. Pamodi pa bu rinkadu di Merka, pa bu pasa tudu kel sufrimentu la, bu manager teve algun kulpa la sina porque ka houve profissionalismo, ka houve um documento, um documento oficial, oficial quer dizer na lei, ki ta bai, ki ta assinado digital, ki ta sta tudo pago, tudo coisa ki bu ka ten ki ba, ba recebe la Cabo Verde, não, tem que ser tudo, abo é simplesmente um artista, Neuza, ouve querido, Hotel, ten ki fla di ki hotel antis di bu txiga. É ka pa oa podu na un kalker hotel nau. Bu ten ki bu ten ki tene hotel reservadu. Kel-li pa tudu asuntu. Dja nhos fla si N sta sertu nhos ta dedu pa altura. Ora ki un artista ta sai di Merka ô di Europa pa ba un show na Kabu Verdi, nhos ten ki sabe ki hotel ki nhos ta fika, ki kondisons di hotel, pa nhos aseta antis di bu bai. Dispôs mas un otu kuza, bilheti pasaji ten ki sta na bu mon dijital na tele, pamodi tudu koza di internet gosi li. Bu ten ki tene bu bilheti pasaji ti txiga distinu, óra di vôu, tudu koza. Rifeison, bu ten ki tene tudu. Abo bu ka ten ki ba Fogu pa sabe si pagadu kumida ô ka pagadu kumida, pa sabe si ten karu ki pa leba-u pa Txekson ô ka leba-u Txekson, pa bu sabe ki otel na undi ki es sa ta pô-u, pa bu sabe ki band ki sta toka ku bo, pa bu sabe tudu kel-li. Bo tudu kel-li sa ta rebenta ku bo. É kel-la ki bu sa ta. Bo bu kontribui, bo nau, sistema ki nos artista ta funsiona ta kontribui pa nhos própi disgrasi. Abo, antis di bu sai di Merka, bu ten ki tene booking, ta fladu booking, booking avion, hotel, transporti dentru di ilha, rifeison, stadia, kantu dia, ki óra ku ta subi palku, kaxê pagu, tudu koiza, abo, abo ka foi negósiu na Kabu Verdi. Abo bu ba da show. Abo kel ki es fazeu la, bu ba faze negósiu. Pamodi ka ten rifeison, ka ten kar, i bo inda ki ta paga band pa toka ku bo. Bo kel, kel, abo kel, kel ka pode funsiona, Neuza. Algu sta mariadu. Gentis, faltou muita koiza aí. Ok? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, era kel-li ki é objetivu di live, ki tudu artistas nhos valoriza nhos kabésa, manager debe faze un trabadju más profesional, purki ka nhos dexa algen ki ka ta ntende nada di arti pa distrui tudu kel koiza ki nhos ten na nhos, purki Neuza dja fika traumatizada dja. El tinha un a dos a tres anu atras ki minina fla ki ke subi palku, dja es torna da-l ku pou no mesmu kuza, mas só ki des bes el toma otu atitudi. Nton isu é muitu mal i mesmu pa Kabu Verdi, pa kultura, pa família, pa kumunidadi i pa nos diáspora tanbe, nos artistas di diáspora sufri, purki isu ta dimostra si artista ta dadu ku po ki fari bo ki é ka ningen. Un na un kau ki ten segu é kololu ki ta manda. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, un beju grandi. Txau, txau, Deus ku nos. Txau.